Hnub no tuaj yos hav zoov, pom tua huam pog qe ntawm ntawd na, pog qe pem no na. Qe lwj tag huv tuaj tim tuaj teb ntawm tos tos qhov, lawv tias qe lwj tag ib txhia Hmoob tias yog qe plhau kiag. Lub qe no, lub qe ua ntshav thiab daug li ib ob hnub ces daug. Lub caij no yog lub caij noog tab tom pib ua qe ntag na. Ua qe los ua, hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab li no mas ntxim muaj tsiaj coob heev. Tus no tua tau ib tug kauv thiab, tau peb tug nas no thiab. Tau peb tug nas thiab. Tus no tus nraj tau peb tua pog qe pem ib no. Tus no me nyuam kauv xwb na. Tsis tau muaj kub li na. Zoo nkauj kawg na. Muaj tsiaj kawg na, no na. 5 moos yuav muaj 6 moos.